Tine, tine. Esta Shakira, no? Esey tabata su, la, su last release den caso cu nan prome cu afstand. Junto cu nan nos tin, uh, nos tin J-Ralph junto cu nos. Kita kiko ruman, con gusta? Nos tey, nos tey, nos tey. Ki tin cu bo, Brian? Keto, suave. Mi di, ey, e guy aki, wara, uh, tax, ey, eh, guy ki nan, uh, pero awo ki nan no sa pakiko, eh, ta trahando duro. Trabao tin. Sa keto. Trabou tin. Trabou tin, trabou tin. Contame un poco, Geralf, afstand bo release tambe di mas nobo. Un bes mas nos ta wak cu e ta un, e ta un fusion di, di genero basicamente. Ah, si. Basically, lately m'a cuminsa find kico ta mi flow, dus kico ta, kico ta Geralf. Geralf no ta, mi ta un musico first dus, y mi ta un persona cu stima muziek, dus doesn't matter ki style di kantika e ta, dus si mi ta vibe kuné, mi ta vibe kuné. Dus i mi a bisa bo sa, mi mester mientras mi ta trahando riba mi album nobo ku ta coming up, i by the way Afstand ta den un EP ku tambe ta coming up. Wara, dus Afstand no ta parti di e album? E no ta. E ta apart? E ta apart, e ta den un otro proyecto den aña aki ainda. Tremendo, tremendo, tremendo mes. Dus basicamente Afstand ta literalmente algo riba su mes. Anto ainda falta locual cu ta bo, bo album mes cu nos a scucha Shakira, Joanna tambe ta los aki riba tambe. Dus ya, ya bo tin un, un taste caba di locual ta bay bira bo album. Contami con a bina inspiracion pa Afstand, esnan cu no sa Gerald basicamente ta skibi y produci tur cos. Afstand, inspiracion ta bin di experiencia propio y cosnan cu mi ta kere mayoria di nos a pasa den tambe den trayectoria di relationship wise dus no tur bia cos ta bay bon bo sa? Si no sowieso sowieso Porque tuma afstand dus mester tuma afstand mas leu posibel dus nos ta back den covid awor. 1.5 meter, bai banda yo. Ay no. All right, all right, all right. Y atrobe, escuchando e letra, e ta make total sense tambe. Um, uh, y e por ta den, den, den relacion di, di, e por ta relacion amoroso, relacion di amigo, e por ta hasta relacion laboral, porque un afstand. Si el a termina Sí. malo, yo, fuera. Sí, dus awoki mi no ta divo mas, dus e ta kemen fuera, pafó di porta. Afuera, gone. Tremendo, tremendo. Y con a bin pa pa kies eigenlijk pa bai cu e ritmo akinan um, den e caso akinan pa locual ta afstaan? Mi ta corda mi tabata cu den studio cu Mike y y Cloud, dus mi tabata djis a con chill cu nan, nos tabata djis papia rustig y mi a cuminsa vibe riba un melodia di un guitarra asina y M'a bisa nan dus, ey broer, mi ta kere, mi ta bai kas. Dus mi a yega kas, ah, mi computer semper ta sendí, dus Nice. djis m'a airdrop tur e files den, m'a m'a kuminsá einan i m'a kuminsá skibi. Tremendo, M'a tremendo. kuminsá skibi. Rápidamente, ok, ok. I m'a bisa bo sa Pa un kantika asina bo tin ku open hopi bo mes, asina otro hende por sinti e kantika tambe i nan por understand e kantika tambe. Dus e no ta djis mane un kantika ma kon skibi, kon imaginá lokual a pasa. Dus ma djis skibi basically algo, un storia ku a pasa ku mi. Dus e por ta algo ku a pasa ku bo mesun persona, dus bo famia, bo friends. Dus mi ta kere nos tur. Den nos bida nos tin un persona nos a yigi duna afstand. Definitivamente. E por ta den relationship, e por ta bo friendship, e por ta hasta amigo di trabou. Correcto. Dus, correcto. Ja. Dus esei ta mas eh, inspiracion pa e cantica ei. Master, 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 master mes. Eta, eta zona tremendo mes. Liricalmente atrobe on point. Esaki hopi bia nos ta kombersá tambe ku bo tripra ku kada produkshon G-Ralph ta pone ta set e stone mas haltu ainda pa lokual ta bira e releasesnan. Dus atrobe artista yòn, produktor yòn tambe. Dus pa wak ku esaki ta e kaso mi ta beniut pa skucha bo album kompleto guy. Mas ku mi a skucha un par di mi a skucha basta hopi di dje pero nos ta beniut sigur pa por skucha lokual ta e produkto na final tambe. So na final di dia. Meskos ku nos a kombersá ku Tidrick ku a release huntu ku Cresio tambe otro otro album tambe. Na final di dia ta bosnan ta eigenlijk esunnan ku nos lo pusha tambe kual ta nos artistanan lokal, produktornan lokal tambe. Dus kualkier produkshon nobo ku tini ey nos ta radio, nos ta toka nan, nos ta lòs nan pa sigui nan komunidat por ser konosí ku nan tambe. Share online, kompartié ku famia, esun ku except esun ku bo tin afstand ku ne. No share kuné, lag'é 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 banda nan. Dus meter. Distancia, distancia di COVID. No, tremendo J-Ralph. Tremendo trabou mes cu afstand. Kico mas nos por spera pa eh, di bo mes pa locual ta e temporada di zomer aki? Nos por spera pa zomer, ah, mi tin un, hopefully mi tin un EP pa cu ta drop mas pronto posibel. Dus cu tin un, un par cantica cu un par otro Amigonan artista nan ki nan conoci den e area Ok. cu nos a work. En te menciona uno. Dus tin algo cooking up, dus Ok, algo ok. cu cu ta sali. Dus e ta sali soon, hopefully. Seguime, nos lo tene di bo back sowieso. Nos lo tene grato. E idea ta pa bo scucha di mi mas hopi posibel. Excelente, J. Ralph, tremendo. Y pabien cu bo release tambe, all the best. Y nos lo keda pendiente pa mas di J. Ralph Music den e siguiente temporada cu nos tin nos dilanti. Danki, Yes, masha danki, masha yes. danki tur e persona cu ta scucha Cool FM. Bless up pa tur hendenan cu a stream Shakira, tur hendenan cu a pone Shakira bira number one. Hopi love pa boso tur y nos a sigui pusha. Y sigui mehora cu Dios su poder. Tremendo Gerald. Thank you, thank you. Yo no me escucha Gerald Music. Alfa. Prácticamente um, avisabo que tiene un EP.